Urukino rwa gatandatu dusinze tudatsindwa mugabo urabona ko ingene iminsi igendera akurikirana bigenda birabagora nk'uno munsi ndafashe n'urukino ruheruka urabona ko dutsinda mugabo wamenga abakinyi bararushe birashobora kuva kuri byinshi murazi ko twari twagiye mu karuhuko mugabo mu nyuma turonka ubutumire bw'uko dukina shampiyona kwa kabiri nimwe tuvuga umuntu ariko aragwana kugira abo wa mbere yama yiteguye twe twaragize n'amahirwe yo kubandanya les entraînements mbwa mwabonye n'imbere ko ari umukinyi w'iwacu yarafise ikarata 3 z'umuhondo twa Trezor ari ataka afise n'ibisindo byinshi nibaza ko hajya ama match uko bategurana ama match ntangana muzinga naho bayigaye ngo ni yanyuma urabona gukina neza irakina nibaze rero ko ni rwa rukino goroshe ni kubandanya dukora turafise n'urukino rwo kwa gatandatu iki ni cigwa turonse ni kwa mu rukino rwose turutegura nka finale nibaze ko nivyo mbwira abakinyi kandi ndabona ko naho bibagora bagerageje kugwana tubatanye amanota 3. Oui, c'est vrai, le match d'aujourd'hui c'était pas un match facile. Et pour moi c'était un match difficile. Pourquoi? Chaque fois quand les joueurs d'ici, je dirais les joueurs africains, quand ils voient qu'ils jouent avec la dernière équipe, il ne te dira pas qu'ils ont négligé, mais quelque part il y avait cette négligence. Et pourtant je leur ai dit que le match sera très très difficile, ce qui est arrivé, mais heureusement, Dieu merci, on a remporté le match par 1-0. On a remporté les 3 points, ce qui est nécessaire, mais il faut continuer à travailler. Et je pourrais attribuer aussi à Soji qu'ils ont joué. On était dans une trêve de 2 semaines à cause des équipes qui vont jouer la compétition. Et on nous a surpris. On a changé la calendrier, soi-disant. On va jouer mardi, on vient de jouer, on vient de gagner. On a un autre match samedi contre Royal à Gitega. Et pour moi, ça va me servir de leçon pour continuer à encourager les joueurs à travailler et à bien jouer et à gagner des matchs. Parce que chez nous, chaque match est une finale pour nous. Je crois que les joueurs, je vais essayer de les impliquer ça dans leur mental pour qu'ils soient prêts à chaque match. Ya urukino rwa Vitaro nivyo na Muzinga rwa katarukino ruhambaye cyane ku ruhande rwa Vitaro yagerageje kwerekana rya zina ryabo ko riremereye waje kuraba ku ruhande rwa Muzinga nabo ikibanza barimwe n'ikibanza kibi baragerageza kusatira kugira ngo ariko bokivamwe cyangwa se banaronke amanota 3 ariko byari bigoye kugira ngo ashobore kuronka amanota 3 ku ruhande rwa Muzinga kuko urabye nivo bariko muri kino gihe naho bavuye mu cicaro ca mbere ukashuza guhagarika umugwi nka Vitaro maze imisi inkino zigira kuri 6 badatsindwa sinibaza ko Muzinga yari kubahagarika icyo mbonye gusa nuko n'urukino runsigiye ishusho ya Vitaro runsigiye image ya Vitaro runyeretse ko Vitaro naho tubona ko mengira ikiratsinda mugabo iratsinda mugabo nta mupira itwereka nta mupira atwereka neza wovuga ngo ni identité y'umugwi wa Vitaro muri no championnat y'u Burundi. Abandi nibyo batanguye kubona ko Vitaro ishobora no kuza ngo itware n'igikombe ariko haracari kare ntiharagira ho two confirma ko Vitaro ishobora gutwara igikombe nivyo gutwara igikombe wanagomba sino navyemeza ndetse no mu bikombe bikinirwa ngaha mu Burundi sino nabivuga kuko imbere y'imigwi ikomakomeye nta kintu ntabwira akina nayo ntabwira atwereka kuva mu tombora yifashe so ico kuvuga kuri no rukino rwa Vitaro mwicamake iratsinze mugabo naho itsinze atakintu gitangaje yerekanye gishobora kwemeza ko izoza kwerekana mu nkino ziri imbere ahubwo je ndiko ndanabona abantu batanguye kuyimenya kuko nibisigaye hura na Muzinga igatsinda bigoranye imbere ya Muzinga ni kibazo gikomeye cyane ku rundi ruhande waja kuraba Vitaro yari ifise amayerema mwamwe atari mu kibuga Trezor shaka kubura rero kwa Trezor no kubakira ku izina rimwe kwa Vitaro biza kuba ari bya bintu tumaze imisi tubona ku mugwane wa Buraya bubakira ku mukinyi Virgil van Dijk muri Liverpool Juventus bakubakira kuri Cristiano Ronaldo muri Real Madrid akubakira ngo kuri Benzema na Baramosi ivyo rero muri Vitaro nabo nimba ariko bimeze biraza kuba biba ikibazo gikomeye cyane mu gihe Trezor aza kugira nk'imvune canke Pepe kagira imvune canke undi mukinyi runaka kagira imvune ari we ngenderwa ko mu rukino mu mugwi wa Vitaro muri make novuga felicitation ku mugwi wa Muzinga utsinzwe ibitsindo bike no mugwi wa Vitaro ariko na Vitaro ifise byinshi byo gukora naho yatsinze nta byinshi no yivuga ko birenze ubuhinga sinovuga ngo kubera ngo ubuhinga bwa mutombora ahubwo novuga ko abavicane muri Vitaro induru nyinshi muri komite baricaye hasi bararaba ico gukora babanza bahera kumumenyereza baravuga ati reka dukubure duhere kumumenyereza abakinyi barashobora kuba batameze neza bivanye n'umumenyereza ariko barakorana n'ingene komite imeze ariko komite inyuma yuko yicaye hamwe bararavye
basanga icambere komite ni byiza ko bashira hamwe hanyuma bakarondera umumenyereza amaze kubagira izina amaze kubagira amatirite sinova ngo ubuhinga bwa mutombora sinova ngo ubuhinga bwiwe gusa n'ijunja giwe ririmwo gatoya kubera ijunja giwe ryo kuba amaze kwamenyera higanwa rya Primus League Burundi kubaza abakinyo muri Primus League Burundi umukinya mugeze imbere ashobora no kugira n'ubwoba icamubwiye akagishira mu ngiro gusumba bamumenyereza aje ari from nowhere atazwi muri football y'u Burundi cyane. Iyi ekipe ishobora gukonveka muri kino gihe ni ku munsi wa 12 biragoye kugira ngo nze gukonfirma ngo nuyu ariko hari imigwi kiratanga ubutumwa bukomeye bariko baraduga umunsi ku wundi harimwo umugwi wa Flambeau du Centre ufise abakinyi beza kandi ufise n'ibiharuro byiza muri no misi waja kuraba ku rundi ruhande umugwi wa Aigle Noir de Fighters batanguye bitameze neza na cohesion ntiyari meze neza mugo muri kino gihe ubona ko ariko baritwara neza wanagomba no munsi burya urukino ruza ko rutwereka Aigle Noir neza na neza nubwo baza kuba bakina n'umugwi wa Rukinzo umugwi wa Rukinzo nawe ntabwo ari umugwi ukina umupira mwiza ntabwo ari umugwi ukina ibintu bitangaje gusa n'umugwi ubona ko uburi ngaho nawe ugwirirana urondera ko woronka amanota biboneka ko rero kuza gukura amanota ku mugwi wa Rukinzo biraza kuba bitwereka umugwi wa Aigle Noir ni umugwi mwiza canke n'umugwi ushobora kubutanga icizere ku rundi ruhande umugwi wa Musongati nawo narabonye inyuma y'urukino bakinye ku mugwi wa Green Eagles byatweretse koko umugwi wa Musongati ushobora kuburi kurakosora na wenyene mu gihe boguma muri iyo nzira nawo barashobora kuba ari beza Vitaro nawe ntitwishira ku ruhande kuko ushobora gusanga muri phase retour hagize amaraso mashasha bongezamwe azasanga yo bafise ndetse na murare bafise ugasanga baritwaye neza kubw'ibyo gihe rero sinza kuvuga ya migwi ya Buja City yatanguye yemeza abantu na za Olympique Star hari bibanza bya Buja City hari bibanza bya Olympique Star muri kino gihe tuvuga ko imigwi iracari imbere n'ubundi ni ya migwi ifise amazina nizo za Flambeau du Centre nizo za Musongati nizo za Vitaro za Aigle Noir ndetse na Interstar nta no yibagira